Jadi imamang boru nabui upasahatami anggia ma tujulan narion songon edeta dina muji pasangapod debata di pasu-pasu hita saluhuna tarlumobi ma tuhamuna nahupu pesami tuhamuna helaku akaborukko kapahopuku asimarani tuhatta saya pema tuhamuna tuat abara tuat dihamuna akapas-pasuni debata iman aboi hupasahatami tuhamuna parhitiam may tuamatta matua debata hubuk kami naking ulus na gajang ulus na hapal dalas turok rabu yang guna masuk-masuk amat tadi batado alai parhitiam maon upasahatami tuhamuna las marohan di pamatang muna di pasu-pasu nang pertodom muna di pasu-pasu di bata asa sudon nami masongon hatan inda tua-tua madok sahat-sahat ni solu na tinugu tu tiga ras toho may durotang ni bulan upasahat hami boras pir dohot ulus turuk rabu ulus na hapal asima rohani tuhat tadi bata sesahat meta tu panggabian tu orasan uhud di ramoti Tuhan mati tu songoni mahata nabu pasahat tami hidup buti mamang boleh ate siap jadi songoni ma di hula-hula nami perjolo dokon nami maule ate madita maule ate meditu hatta di haroromuna di gokodo jojo nami roha mutuson dado dohamu habi marodo do ni roha songon nahu tau kami dua kamu naking morasi berito di songon hata ni situ madokonoku firma poki bahul bahul pacalongan firma to di mulam julu-julu ma pangomoan dua kamu muse tabana muse ulos na gajang ulos si rabu ulos na bolak saya yang gia matutu parhitio mau tuhat tau de bata selam tutabana ma akarejeki muna na mga lasong ni mahami na majalo jadi ope tuhula-hula nami so kata ni sitio tio ma dokah tua no madokkonokku dak suduin na budun nak sopo palia dak sudain na uhum dot adat nak peso si bayanot sor palia jadi ope neng Roma hami pargeleng muna neng manopot tamu tuk susadia pe non na bodi pasani pargeleng muna las marohamuna si dopoti mahami tulang. Jadi songoni ma dihamu hula-hula nami songo dia pe di bay pargeleng muna lau mano poti ham usion manabene hamuna sehingga ma tujulan nyario la martaba rezeki ni pargeleng muna jalalas marohamu majalosa songon hatani situ to marokonokku bonang ji sila juang bulang lakson di babuan Sianggia ma tujulan nyarion aka pasu-pasu na sa muna tu aka wargele ngamula lam tamba ma rezeki nasida sidoboti mahami tulang amit mauleate mari tu hatta diulaon nasari madua
Di batari doh kamu na do holongmu tuhami ima tulang muna doh sima tuang muna hula-hula na marhamaranggi doh hula-hula na poso. Di batari doh kamu las nirohamunay asaronon nami ma sauna hatani na tua-tua. Asa palitang mapagabe tumadakot si daduan. Arimu magabe saluhu na pinopong Kristina. Ala takas doh beri kami hamuna marsi Paulo. Matutu. Jala dohon nami mamusia songon hatani na tua-tua na madok. Asa bagok na marhal to manadaga di robian. Horas sami na majalo tugada nama di hamuna sikap ni na mga lewan. Matutu. Asa ni hutro madak-kadak kamadamu betul na bengibing. Dilas ni rohamuna. Di pasahat namu tu hami las rohan nami. Mardongan hepeng. Alani doron nami solak nai tuhamuna keluarga besar penjahita manang keluarga besar Pristina. Anggia majudul narion sahat manauli sahat manadenggan tupakon na mata debata sidok boti mahami. Ope kami nama jalwate. Amang pergur-pergur cinami. Gabi. Tinahwag tiyo, winat panuhatan, bedamang mas tiyo, pasahat, sihat hati.